Viplala lood, 10. peatükk. Lotje. Minu nimi on Nella Della. Mu isa on ka siin. Näe, seal ta rannib parajasti korvist välja. Ja see on mu vend Johannes. See aga on Viplala. Neli nukukest, ütles tüdruk vaimustatult. Neli elusat nukukest. Ta plaksutas käsi ja ta silmad särasid. Me pole üldsegi nukukesed, väitis Johannes nördinult. Me oleme täiesti tavalised inimesed, ainult et me jäime ühe õnnetu juhuse läbi nii pisikeseks. Kuidas sinu nimi on? Oled sa raskesti haige? Mu nimi on Lotje, kostis tüdruk. Ja ma olen juba 3 kuud haige. Kas ma võin teid õele näidata? Meil on nii kena öövalv õde. Ei, ei! Hüüdsid kõik talle kooris ja härra Blom hakkas tõsiselt rääkima. Ta hüppas Lotje padjale ja seletas. Kallis laps! Ma palun sind, ära näita meid õele, arstile ega kellelegi teisele. Sind me ei karda, sest sul on selline nägu, et sa meile midagi halba ei tee. Muidugi ei tee ma teile halba, ütles Lotje ja punastas. Kujutage ette, ma olen nii rõõmus, et ma teid leidsin. Väga hea, ütles härra Blom. Aga suuri inimesi me kardame. Kas tead, täiskasvanud inimesed ei saa asjast kuigi hästi aru? Kui nad meid leidma peaksid, teeksid nad sellest suure numbri ja paneksid meid kuhugi kinni, et siis raha eest näidata. Või viiksid meid teadusliku uurimise instituuti. Sellepärast me kardamegi avastamist. Aga kuidas te korvi sattusite? Küsis Lotje. Ja kus te tulete? Ma mõtlesin õieti, et te kuulute kingituse juurde. Selle korvi saatis mulle tädi. Kas see polnudki tema, kes teid korvi pani? Ma räägin sulle kõik täpselt ära. Lubas Johannes. Ei, hoopis mina räägin, hüüdis Nella Della. Nende vahel puhkes vaidlus, kumb hakkab Lotjele jutustama. Rääkige järge mööda, manitses härra Blom. Alusta sina, Johannes. Nõnda jutustasid nad Lotjele kogu loo algusest peale. Lotje kuulas silmade särades ja kui lugu lõppes, võttis ta Viplala kätte ning vaatas teda pikalt ja huviga. Kas sa ei saa nii teha, et nad jälle suured oleksid, küsis ta Viplalalt. Viplala ilme muutus nagu tavaliselt pisut süüdlaslikuks. Ei, vastas ta. Ma tean, et on olemas üks asi, mida nad sööma peaksid. Kui ma selle üles leian, saan ma nad jälle suureks teha. Aga ma olen ära unustanud, mis asi see on. Õde tuleb, sosistas Lotje. Ruttu, minu öökapi sahtlisse. Ta noppis härra Blommi ja kõik ülejäänud ükshaaval pihku ja pistis nad kibe kiiresti sahtlisse oma voodi kõrval. Sel ajal, kui nad pimedas sahtlis istusid, kuulsid nad õde palatis ringi askeldamas. Loomulikult ei näinud nad teda, et nad kuulsid ta juttu. Kuidas mu tüdruk näost tühetab, ütles õde. Ma panen sulle kohe kraadiklaasi. Kas sa magasid? Nägid sa und? Või erutab sind su haigus? Jah, õde. Ei, õde, vastas Lotje. Kas koorin sulle paar apelsini või mõne muu puuvilja enne, kui sa magama jääd? Jah. Meelsasti õde. Üks virsik, üks ploom, 2 õuna ja natuke pähkleid palun. Mis? Nii palju. Muidu ei taha su kunagi puuvilja süüa. Oh, mul tuli just praegu isu, sõnas Lotje. Hästi, ma puhastan sulle terve taldriku täie. Kulus oma pool tundi enne, kui õde jälle minema läks. Kui ta kadunud oli, tõmbas Lotje sahtle uuesti lahti. Tulge jälle välja, ta on läinud, sosistas Lotje. Oodake, ma aitan teid. Vaadake, terve taldriku täis puuvilja. Nüüd võite nii palju süüa, kui ise tahate. Ta laotas salfreti oma voodile ja hetk hiljem istus terve seltskond mõnuga hõrgutisi maitsma. Lotje, sa pead ise meiega kaasa sööma, ütles härra Blom. See on sulle väga kasulik. Mul pole kunagi söögi isu, ohkas Lotje. See on nii kurb. Kui ma natukenegi rohkem sööksin, vahest ma siis paraneksin ka. Olen juba 3 kuud järjest haige. Algul lamasin teiste lastega koos, aga siis leidis arst, et on parem, kui ma palatis üksi olen. Kas sa ei leia, et see on hirmus? Küsis Nella Della. Ja kui tihti sa oma ema isa näed? Iga päev. Mõnikord koguni 2 korda päevas. Nad on minu vastu kohutavalt head. Kõik on head mu vastu. Külaskäigu ajal tulevad tihti peale siia mu sõbrannad, tädid ja täditütred. Nad jutustavad mulle kõik sugu asju ja toovad kaas igasugused mängu, kanne ja maiustusi. Nii et ma olen varsti päris ära hellitatud.
Seda rääkides oli Lotje näol nukker ilme. Aga sa igatsed kindlasti jälle koju, küsis Johannes. Jah, ja kooli ja ujulasse samuti. Ma igatsen mängida õues ja hüppenööriga hüpata. Kas tead, ma tahaksin nii väga jälle ükskord üle silla lipata ja vette sülitada. Kas on teie meelest tobe? Oh ei, ma mõistan seda suurepäraselt, ütles Nellatella. Ma mõistan nüüd seda paremini, et ma pole enam harilik laps. Tahaksin ka nii hirmsasti jälle oma sõbratäridiga hullata, käsikäes mööda tänavaid lonkida ja kõva häälega naerda. Meist on ju saanud põgenikud ja meil on tunne, nagu jälitaks meid terve maailm. Jääge siia, ütles Lotje. Nii kaua kui kedagi toas pole, on meil viieki siis suurepärane olla. Räägime üksteisele lugusid, mängime ja sööme üheskoos. Teate, ma võtan ka ühe appelsini. Ja Lotje hakkas isukalt puuvilja sööma. Aga nii pea, kui keegi sisse tuleb, jätkas ta. Nii pea, kui ma koridoris samme kuulen, peidan teid oma sahtlisse. Sinna ei vaata mitte kunagi ükski inimene. Sahtel on siin ainus asi, mis on täiesti minu oma ja keegi ei tohigi sinna sisse vaadata. Siia jääda, pomises härra Blom. Jah, muidugi, arvas Johannes. Jääme õige siia. Nüüd, kus meil on Lotje, kes meid varjab, ei pruugi meil kogu aeg karta. Siin saame süüa, eks ole ju, Lotje, sa annad meil oma toidust süüa. Te võite süüa minu toidust nii palju, kui tahate, naeris Lotje. Ja ma võtan teid riidest lahti ja panen jälle riidesse ja võtan teid oma voodi juurde ka voodisse minuga magama. Ta haaras härra Blommitada lahti riietada. Ei, ei, lase mind lahti, karjus see. Ma saan ennast väga hästi ise ka lahti rõivastada. Kujuta ette. Lotje lõkerdas ja nägi korra pealt hoopis parem välja. Olgu, ütles ta. Aga te ju jääte minu juurde. Esialgu küll, tähendas Blom. Vahest suudab viplala mu tervist parandada, küsis Lotje. Sa ju oskad võluda. Ta võttis viplala kätte ja tõstis oma näo juurde ning vaatas mehikesele tõsiselt otsa. Ma ei suuda haiged inimesi terveks teha, vastas viplala natuke nukralt. Tahaksin seda küll väga, aga ma ei suuda. Ma oskan küll natuke võluda, tinistada, öeldakse meie pool, aga nii hirmus hästi ma ka tinistada ei oska. Aga kus me magama hakkame, küsis Johannes. Oi, Lotje, kas me võiksime sinu voodi jalutsis magada? Seal on üks tore pikk padjake. Me võime kõik neljakesi pea sinna panna. Küll on vahva voodi. Ning nõnda jäigi terve Blommide perekond Lotje juurde haiglasse. Nad magasid tema voodis üsna jalutsis. Nad sõid tema toidust, laulsid talle, mängisid ta voodis sõda ja tegid igasugused muid vigureid. Aga niipea, kui keegi tuppa tuli, peitsid nad endid sinna sahtlisse, kuhu keegi kunagi sisse ei vaadanud. Vahel olid nad oma mängust nii haaratud, et ei kuulnud isegi samme koridoris. Siis ehmatas neid üles ukselingi plõksatus ja viuhti olid nad kadunud nagu parv rohutirtse, sest kärmes põgenemises olid nad juba üsnagi vilunud. Külastusaeg oli neile küll väga tüütu. Siis pidid nad kaua sahtlis istuma, nii koletult kaua, pimedas ja sõnagi lausumata. Aga juba mõne korra pärast ütles Lotje. Ma jätan sahtli pisut praokile, siis te kuulete kõik ja võite ise ühteist näha. Sellest ajast peale piilusid nad külaskäigutundidel välja. Nad nägid Lotje isa ja ema, mõningad tema sõbrannasid, onupoeg ja täditütreid. Kord sirutas üks vallatu onupoeg käe sahtli poole. Mis sul seal sees on? Küsis ta. Kuid Lotje laksatas talle kõvasti sõrmede pihta ja kiljatas. Jäta rahule! No, ega ma sult midagi ära näpata ei kavatsenud, torises poiss punastades. See on minu sahtel, nuuksatas Lotje, ja mitte keegi ei tohi sinna vahtida. Jää nüüd rahule, vaigistas teda ema, kes samuti juures viibis. Ma mõistan väga hästi, et inimesel peab olema kas või üks ainus kohake, mis on täiesti tema päralt ja kuhu keegi pilku heita ei tohi. Blommide perekond lõdises ja värises sahtlis. Nad olid alati pööraselt rõõmsad, kui külaskäigutunnid lõppesid. Pika peale õppisid nad õdede, külastajate ja arsti hääli ära tundma. Doktor Vinkil oli väga meeldiv hääl. Ükskord kuulsid nad teda ütlevat. Küll sa oled viimasel ajal erksaks muutunud. Mul on tunne, nagu oleks midagi juhtunud, mis on sind äkitselt pannud paranema. See on sind korraga koguni sööma sundinud. See tegi nad kõik väga õnnelikuks, sest härra Blom oli Lotje sööma pannud. Ta rääkis lugusid, kuni Lotje sõi
pikki toredaid lugusid ja Lotje tegi vähe haaval oma taldriku tühjaks, ilma, et oleks ise seda õieti märganudki.